slai slik wngmani. Usta phano khuka ba jesphano o rangchak hwnwi, o rangchak hwnmai kisani kok ya chwng. O swngcharo sana thangkhe chwng, o swngcharo chini yakar thangnai rokno bo chwng rangchak, rangchak je nijini logi song khe rangchak, rangchak hinwi kha. O rangchak hinmani kisani kok ya. O rangchak suda je hor bai sogwi potalijago hinkhe ang hai, chwng hai, nwng hai borok rokno potali nainani abo kisani ya. Rangchak suda je potalijago, komornai rangchak suda je hor bai potalijago hinkhe ang hai borok hwnwi se potalijakmani abo kunu ya. Chwng a potalijak phuru bahai khe bachaui tongna nang, Kaitorni thani bahai khe saki riui tongna nang hinkhe aphuru chwng surima bai khe Kaitorni kokthai bai khe chwng potalijaknai, potalijakmano chwng katina nangnai, tei chwng kwrak wngwi bachana nangnai. Aboni bagwino chwng oro Pitor je swihormani chwng nugwi tongo. Oro teibo sao wngkha norokni poitono, o, aidreno, yang na khe teibo kaham norokni poito bo soi tongna twi khe se potalijak kha. Hai khe Jisu Khristo nukjak phuru norok bacha, norok lobjaknai, mwkhang chwng rwjaknai hwnwi sao, srai srai chwng sai mano. Chwng obo hai khe o swngcharni jolma jolsani yakni, rangchak richakni yakni, o swngcharni tektoni yakni, tai chwng o sai mano chwng o swngcharo sanani hinkhe chwng bwskango chwng election rok pai thangmani kwbangma ayangni twi ayang thango, tamo je jaga twi tongo, je jaga tong mano abo sajaknai kok ya oro. Mane obo hai khe chwngno kwbangma rang ri bai chwngno potali tongma rok. Chini Khristan rokno potali o ayang ya ayang kochogwi tongma rok chwng nugwi tongo. Chwng a jora kwrak khe bachaui tongkha hinkhe Jisu Khristo nukjak phuru hinkhe sai mano chini mwkhang chwng rwjaknai tai chwng chini mwkhang kwchwng rwjaknai hwnma abo kisani kok ya. Oro elembago srai srai Pitor je swihormani tei chwng lobjaknai tei borijaknai hinwi oro srai srai khe samani chwng nugwi tongo. Aboni bagwi chwng tamni bagwi hinkhe chwng Khristan, chwng Khristan rok bisi potalijak. Tamo hinkhe chwng sai mano, tamo chwng bisi potalijak hinkhe Kaitorno chwng yachaknai. Chwng khe Khristan rokno hinkhe bui jotono khlok phaio, Khristan rok hinkhe chwng hinkhe bui bai porijaknai, chwng khe Bible no porio, tai chwngno hinkhe o swngcharni borok rok porio. Ani tongmung kaham da, mane ani bahai condition, mane ani tongwi o swngcharo tongthani ani yakung yapri da bel ba ani khuk da kasle, takhuk tei bukhuk rok bai kok sai tongphuru ani bukhukni behavior, ani bukhukni kokthai mane bahai, oborok chwngno challenging khainaio kwbangma borok rok, bini yapri bwswk rak, bini poito bwswk rak, mane bo kisa kokthaini thaisa, thaini thaitham bai sajagwi da bo belwi thano, obo bahai rok bai chwng belaino potalijakmani, o swngcharni borok rok bai bo chwng belaino nor, mane norjak ya, mane chwng chini bwkha bo obo hai khe hai khe chwngno borok khaimani rok chwng nugwi tongo kwrwng kwrwng jaga rogo. Aboni bagwino chwng kwrak khe tongna hinkhe chini o Kaitorni kwthang kokthai simi se chwngno kwrak khe tongwi manai. Hinkhe oro obono kaisa naiya na ang, kaisa nainai, obo a jagani no ang je Pitor swkang swihormani no nainai. Obo hinkhe chwng nok nukhungo chini, chwngno nok nukhungo Kaitor saichung susurok mwchang ya hinwi kwnwi khlaiwi hiksai kaisa kai chwngno family nukhung kharimani obono no nainai ang tin, First Peter 3 odhaini o jaga swijak tongo, hik song saichungni kok tin, norok hik hinjaknairok omo twi khe saisani kok khnadi, hai khe Kaitorni kokno poito khlaiya khe borok norokni tongmung bai poito ma khlainai srai srai swijak tongo. Chwng sai mano Pitor bo tini oro swihormani tamni bagwi hinkhe chwng tini chwng sak sak bwrwi hinjaknairok nukhungo belaino chini samung belaino burden, belai chini kwbangma tongo. A jora chwng chini samung humung khaichik brum, kang brum, charibo, songo, bwsai bwsano chwng naio, seba jotno khaio, tei bwsa bwtwino ma naio. Aboni bagwi chini belaino bwrwirokni kwbangma samung belai burden ta chwng nok nukhungo family o hinkhe. Aboni bagwi o jorano chwngno sajak tongo Pitor, o norok hik hinjaknairok omo twi khe saisani kok khnadi, nwng saisani kok khnadi hinkhe obo, obono no saisani kok khnadi. Kwbangma chwng sai mano chwngno nwng panda thangnani jora rogo, nono panda ta thani ba nono wngkha panda rogo tini thai kaingya, mane bobo Khristan, ang bo Khristan hinphano jorao abo hai condition chini o swngcharo, chini o family nukhungo phai mano. Mane tamni bagwi hinkhe abo khoroksa khoroksa poito rak thaya hinkhe tini nijini logi songrokno mana bo khai mano. Mane chwng a jora chwng khnanai da a kokno. Chwng nwng girja ta thani ba panda ta thani rok hinwi hinkhe chwng khnanai da. Abono samaya oro, a kokrokno ta khnadi hinmaya, a kokrokno khnaui tongdi hinmaya. Chwng kaham kaham kokthai bai chini tongmung, chini kwbangma naimung nukmung abo bai salaikhe chwng Chini je chaya no hwnkhe chwng nahaiya. Nono bwskango chini logi songwi phano nwngo hor tong theno horo bakhlai di hinwi chwng abo khwnanani kok ya. Mane logi song phano wngthung hamya kokthai bai bini sakao poito rakthai wng tongkhe soitan phano bono attack khaimano, chini soitan le chwng oro bo pori naikhe saimano, soitan chwngno o swngcharo chini bwskango uklok singho hakhe khuaui tongo hinwi tongo sao. Aphuru chwng Kaitorni kokthai bai se chwng abono katiui manai, mane a kokthai bini bukhugo phai phano mano, a jora chwng bini bono tamo khaina nang hinkhe nini kokthai bai, nini tongmung bai, nini chamung bai, nini je nijini logi song hinjaknaino chwng control o twiwi, chwng bono motha nok rogo twiwi, chwng bai baksa surinani rok oro chwng sajak tongo nini tongmung iko. Oro sao. Haikhe baksa Kaitorni kokno poito khlaiya khe, rok norokni samung kaham bai poito ma khlainai. Chini koinene je chini tongmung samung, chini je bwrwirokni wngwi kwbangma tongjaknai tongo, obono nugwino borok tini je bwrwirok hinjaknairokni bisingtwino borok tini mothano bo rwktharwi ma phainai, je bwrwino bo rwktharwi Kaitorni samungno nugwino borok bo poito ma khlainai hinwi chwng oro srai srai kheno oro swijak nukgo. Aboni bagwino chwng tini nukhung thatani hinkhe belaino chini naikolna kwbang wngna wngo. A jora hinphano chwng Kaitorno bwskango twi tongkha hinkhe chwng kwbangma podre pod chamila phaiphano chwng overcome khaimano, chwng ano par khaimano, chwng lai mano. Chini jwngjal phaiphano chwng surina nango, a jotono saimano. Nok nukhungo bwsa bwtwi bwsai bai jwngjal phaio. A jora chwng bwsaini bagwi bo ma surinai, bwsai hinjaknai bo bihikni bagwi ma surinai. A surimani bisingtwi khe chwng chini nukhung thansa wngnai, baksa wngnai. Tamni hwnba norok kwthar khe bomwi tongmano borok nukgano. Hwnkhe chwng bwrwi hinjaknairok chwng tini ani samung se pailaiya, ang bwrwirokni panda manjakliya, ba ang warjik manjakliya. Oborok hai chwng chini lemindis ba chwng wngkok khai tongkhai mane chukya khe tongkhe chwng sak nangya wngwi Kaitorno tongthai hinkhe girja nokrogo phaiya ba bwrwirokni panda phaiya ba kwbangma samung tongo. Work project rok narwkjak tongo chini girja rogo, o samung rogo phaiya rok chwng si nukhungni wngwi tini bwrwi wngwi chwng obo hai rokno chwng naikolya ba mothani samungno naikolya hinkhe chini bwsajwk chwngno nugwi borok teibo lem wngwi thangmano ba poito rakthaya rokni bagwi ta obo hinkhe chwngno khatung khajak khe khapung bipung khe Kaitorni samung khlaimano khe borok teibo kha bachanai borokno srai srai khe sijak tongo. Aboni bagwi chwng mo hai kheno Kaitor chwngno teibo phan kwrak khe tonwi thung, chwng Kaitorni bwskango teibo kwrak khe bachai manani bagwi chini logi songbo nango. Chwng Kaitor chwngno saichung sutruk hinwi se chwng yaphango nukhai Ibi bai Adam hinwi chwng nugo. Kaitor chwngno kwnwi kaisa khe swnamwi hamani, aboni yagulo Kaitor chwngno hamari bo rikha. Chwng chini cherai, chini bwsa mama abo bebak Kaitorni hamari bwthai se hinwi saimano, elembak swmai kwtal bijap rogo chwng poriya khe. Hinkhe aboni bagwi chwng kwnwi hik song saichung hwnma bo kisani kok ya, chwng kwnwi no kaham bo wngna nango. Aboni bagwi Kaitorno chwng surina nango, chini songni bagwi. Suriya to kebo kwrwi na bahai ma tongo, jotono suro-o. Hai hinphano chwng Kaitorni thani teibo bwskang wngwi sedrwnai chwng kha wng tonglaiyano. Norok podre pod khe sakno naithok rwi, obo khe chini sak sakno chwng naithok rwmani kokno sao, aboni slai o jaga samani ta. Chwng chini bwkhano se Kaitorni thani yapharlaiyano, tei Kaitorni thani chwng naithok rwmano. Elembago se chwngno samani hai kheno. Chwng oro paso naikhe saimano, obo bobo 3 ni, First Peter 3 odhaini 5. Kaitorno surinai agini bwrwirok, Kaitorno khatungnairok borok omo twi khe sak sakno naithok rwo. Borok saisani kok khwnai tongo hwnwi sao, srai srai o jaga. O saisani kok khwnao hwnma bono chwng saimano. Chwngno hamya khlai di, ba mwtwi jaga thani norok phona chwng ayango chawi nungwi bagwi bachai nungwi tonglaio. Aro thani borok bo kebo bwsai tongo, obo hai bwsai tong kwrwi na, mane chwngno elembago samani Pitor srai srai khlai sao. Amo hai kok hamyarok kwbangma chwngno potalwi mano, belogwi mano, chwng aborokno khwnathai kwrwi. Agini bwrwirok obo hai khe, agini bwrwirokno chwng sai, agini bwrwirokni twi oro samani hwnkhe, borok omo twi khe sak sakno naithok rwo. Mane Kaitorno poito khlaima bisingtwi, Kaitor bai kwrwngma bisingtwi, Kaitorni raidao tongmani bisingtwi, Kaitorno lobmani bisingtwi, je Kaitor dagio a samungno khlai tongmani bisingtwi khe borok tini bongni sak sakno naithok rwo. Sara bo abo haino bo Abrahamni kok khnai khnao, bono agi o chosma kwrwi bagwi lama simi. Sarano chwng saimano bo banji hinjagwi aswk omor chakrajwkni yagulo Kaitorno Abraham poito khlaiwi tongmani bisingtwi tini borokni ogo cherai kwrwi, borokni ogo cherai achaimarok chwng oro nugo Sara bo kaham hinjakmarok Kaitor bai. Obo hai kheno bo ani bugra hwnwi hwno, mane bo Kaitorno hwnmani khe Sara. Aswk bini Obo cherai kwrwi se, obo hai khe bo poito khlai chugui bini bwkhano Kaitorni thani yaphar chugui sara bo tini Kaitorno bugra hwnwi tongmarok. Norok tabuk mungsa kiriyai samung kaham khlai khe bini bahamjwk song hwnjakna wngma kwlai rok hwnwi sao. Hwnkhe chwng abono o jaga Sarano nasigwi naikhe chini bwkha belai no khatungma kok, bo tini aswk omo chakra chini yang bisingo hwnphano se kwrwi se wngwi thangmani yagulo se poito khlaiwi je Kaitor khlai di hwnwi dagimano khlaimani bisingtwi Kaitorni kokthaino barya, Kaitorni kokthaino parwngya ni bising bagwino tabuk bo bini bisingtwi chwng tabuk example rwui sajagwi tongo. Kwbangma o jaga chwng naikhe saimano, Rom songno Pol swihono chapter rogo Abraham poito khlaimani kokthairok naikhe chwng saimano, haiphano phaidi chini jorarok chwng offering rok khaijakya kho. Obo oswk jora no wngsi ono, tamni hinkhe ani o kokthai thaisa thainwi samani no ani sakni muchungtwi sajakma bai khe norokni thani ang nakar sanjago tei Kaitor bo ano nakar thun hinkhe ang kisa cha surui haino hai chini panda tei phano ani jorano yapharwi rwnai. Chukha tei swngcharno swnamnai kwplaisa kwthang Kaitor, Subrai puilano nakarma sano chini bwrwirokni pandao Apha. Aswk o swngcharo kutukmani jora hinphano chwng tini nono loklainani bagwi, nono surinani bagwi phaijao Subrai nwng elembago chwng Sarano. Sara bai tabuk Sarano chwng Abraham bai Sarano no naikhe chwng saimano Kaitor bo, bo bahai kheno nini swngcharo chwng bono twi nini example kaisa sajagwi tongmarok Kaitor, chwng bono twi swrwnglainarok ani sakni muchungtwi samani hinkhe nini kok je tola kwlai nakar sano. Tei khwnanairokbo Kaitor ani samani slai phano borok bujina kwrwi khe bujiwi borokno ha gwnang twi khlaio. Nini o kok thaisa thainwi sakani chaya tongphano kha twi hwnwi mwthangnai Subrai Jisu aphani thani surima bebak yapharo.